Gotta pay attention. Kɛ tɔ lat kɛ ɛ ji̱ tɛr tɔ. Ko thaban gua̱n tɛr la lɛ ni min nhɔɔkä. Salva Kiir ci mëë cä la̱r yɛn i̱ wal. Salva Kiir tɛ kä losing side. Nɛmɛ last attempt. Cia cu nɛn kä ta̱a̱ nan ɛn ko̱rä kɛɛliw ɛn tämɛ. General kɛ diaal. Ci ka dholi nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ ku gɔaa ɛ last attempt. Cia nɛn ɛn tämɛ cɛ Makal yɛ nööŋ kui̱ lɔɔkä. Cɛ Tito Biɛl yɛ la kui̱ Pangak kiɛ rɛy Gawär kä yöt. Cɛ Pul Jaŋ cɛ la kä Bentiu. Then cɛ wur cɔal ma nyuat. Cɛ la kä Western Equatoria. Mɛ kualɛ la riɛ pan ɣöö yɛn. Nɛmɛ last attempt kä Salva Kiir. Wec nuɔ̱ɔ̱rä ja thi̱n bumɛ. Salva Kiir ɣɔ̱nɛ ni jɛ i̱ dɔ̱ŋ i̱ bɛ backbone of the Nuer i̱ bɛ break. But no. Dhɔl ka thi̱n bumkɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö thaban nɛmɛ ko̱r. Bi mi gɔaa liŋ ɛ walɛ bi mi gɔaa, bi mi jiääk biɛl ɛ liŋ run. Yes, ciɛ duer ɛ ɣöö bi lɔcdan la jiäk kɛ one day. But mi la̱r yɛ yɛn ɛ kɔ diaal kɔn te kä gua̱n ti nan. Ŋäthɛ nɛ la lar kɛ jɛ ɣöö la ran a lar i̱ duɔ̱ɔ̱r mi tuɔɔk ɛ ka dee ŋuäni ɣöö duŋ mi ta̱a̱ thi̱n. Ciɛ duer ɛ ɣöö biɛ lar nɔ. Ɛ ɣöö dee riɛ lar ɣöö garɛ nɛmɛ duŋ mi ta̱a̱ thi̱n dee tɛnɛ. A thuɔ̱k pa̱ny ruac mɔ a cuɔ̱ɔ̱ŋ. But based on what we know, cu mɛ ri diɛɛr. Kä bä yɛ caution bä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi lɔcdu la jiäk. Kɛ garɛ kɔn dɔ̱ŋ bi raan la gɔ̱a̱r kɛ kui̱ malä ci ɣän pan yi lɔcdä jiääk amäth. But ŋa̱c jɛ nɔmɔ, internally ŋäc kɔn mi naan lät rɔɔdɛ. Ba ciɛ jɛn banɛ naŋ nhiam nɔmɔ. Gua̱n tɛɛr ja lät. Use all mean. Lät ɛ gar kɔn diaal te la gar nuɔ̱ɔ̱rä kɛn cɛ decide according to duɔl ci duɔl kɛn ja̱a̱ŋ. A ɣöö na bikɛ lead behind. Bikɛ lead from the behind. Ba gar nuɔ̱ɔ̱ri diaal ba kɛ lɔ kä front. Ba general nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛn ba lɔ kä front line. Ba kɛ lɔ kä picture. Ciɛ mɛ kua lur ruac kɔŋ kua keep kä wä bɛ ŋuak bɛ kɛ kua nɔn ɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri tënɛ. So nɔmɔ ŋa̱c jɛ wä tini kɔn ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. But bä lar yɛ wä cuarɛ diɛɛr. A dhɔl ka thi̱n bum kɛ ŋot mɛ diw kɔn ɛ wä ba lät. A wä ŋot kɛ thi̱n ɛ wä ba lät ɛ kɛn. Cuarɛ diɛɛr kɛ kui̱ communication ni. Kɛ wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bä mi la tho̱ŋ kɔn i̱ wän. A wä communication mi ruac ram ɔ ruacdɛ bi raan nyuɔk yuat. Ɛ ɣän cä ruac kɛ general ɛmɛnɛ. Ɛ ɣän cä ruac kɛ Galuk jaani gua̱a̱mɛnɛ. Ɛ ɣän cä ruac kɛ general jaani kɛ front line gua̱a̱mɛnɛ. Ɛ kɛn thiaani ba dɔk yɔt. Ɛ run bikɛ tenɛ. Nɔmɔ mi canɛ luäŋ. Ɛ canɛ luäŋ ɛ wä ba ŋak. Kä cɛ ku gua̱a̱r din. Cu diɛɛr ɛ wä ji̱n kin ruac kɛ general mi te waŋ ko̱r. Cu diɛɛr kɛ wä kin ruac kɛ general ŋa̱. Bä la̱r yɔ wä wec nuɔ̱ɔ̱rä jath in ŋäc mi lätdɛ. Kä cuarɛ wi̱c, cuarɛ pay attention. Kɛ ti kɔn in gɔ̱a̱r kɛ bä, cäŋ ni in ga̱r kɔn. Ti la ga̱r kɔn in dɔ̱ŋ bilɛ guic ɛ jɛ ram ŋääth ni ɛ. But mɛ cɛ lɛ wee wee gɔ̱a̱r kä social media. Lɛ lɔcdu la waŋɛ. Lat i̱ yɛ wee cu diɛɛr kɛ nɛy ti cärkɛ tɔ̱rɔ. Buɔ̱m wec nuɔ̱ɔ̱rä jathin. Tɛ nɛy ti go̱rkɛ ni position ni bä. Ba lɔcdan lɛ bi jakä jiäk kɛ ɣöö go̱rɛ position. Tɛ ram bi lɔc wur mi cual i̱ wi̱c wiɛt. Bɛ jakä jiäk bä. Ba cu diɛɛr thi̱n. Min bä la̱r yɛ ɣöö ɛn ɛ warɛgak ɛ ba go̱rɛ lam puɔlä ŋääthni jɛ. Tɛ ram bi tekä Nairobi, tɛ ram bi tekä Ethiopia, tɛ ram bi tekä kä Kampala. Bɛ warɛgak mi pɛt pɛt mi te thi̱n wanɛ bɛ yuɔr kɛ kui̱ malä kiɛ whatever. Cu pay attention to nɔmɔ. But ɛn ɛmɔ ca go̱rɛ lam puɔlɔ. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi kuay lar ɣöö ŋäthɛ. Whether bɛ lɔcdu ja̱ jiäk for now kiɛ bɛ lɔcdu ja̱ gɔaa, ŋäth mɔ ca go̱rɛ lam puɔlɔ. But ti kɔn ɛ gɔ̱a̱rkɛ gaar kɔn dɔ̱ŋ riwdiɛn tekɛ kä hoteli. Don't pay attention to them. Kɛ ɣöö dhɔl kɔn, especially me, I know exactly what is going on. Mi wee wä te mi teti. A wee ci ko̱r cɛ ŋa bo̱o̱, cɛ ŋa bo̱o̱, ciɛ jɛ la wä na thi̱n nɔmɔ kɛ ɣöö ko̱r mi wi̱i̱ thi̱n la wi̱i̱ thi̱n kɛ ɣöö ba ji̱n ɛ kiɛ bi raan nɛ. Don't pay attention to tɔ̱rɔ̱. But what I'm very sure about, ɛ ɣöö gar kɔn kɛn dhɔɔl. Mëë diw yɛn ɛ kä kɛ. Ɛ ɣöö ba lät thilɛ mi ciɛ woc. Ay tämɛ thaani kɔ la kui̱ kɛ network ni kɔ. Kɛ ta̱a̱n dɔ̱diɛn ɛ ŋäc yɛn ɛ cuarɛ diɛɛr. Ɛ ɣän confident ciɛ mɛ ɛ ɣän confident. Mɛ kulɛ bek kɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Mɛ bek kɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Ŋuɔ̱t ɛ ɣän confident. Kä ŋa̱c mi lät kɛn ɛ. Ni ɣöö yɛn latdɛ latdun ciɛ min la kuay encourage kɛ jɛ. Thaban ko̱r ɛ ko̱r. Mi la gaŋ kɛ always ɛ ɣöö ram mi ca moc kɛ bo̱tdɔ. A ci wä li̱w run. Kɛ ɣöö nɛnɛ ken kɔn ɛ treat. Ɛ jɛ lat latdan kɔn ɛ kɔn cie nan ɛ määth. Latdɛ latdun ŋa̱c jɛ lät yɛn ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ problem. Cɛ bi jiö i̱ ku luɔ̱ɔ̱kdu kuëë direct gua̱a̱mɛ. Ciɛ latdä. Ram ɛ ŋääth mɔ mɛ guiy mɔ. Mɛ bi mɔ di latdä bɛ cop kä dhɔl kɛ jɛ mɔ. You do it. Ba dhɔl ka thi̱n bum kɛ lat palä, pal ni kɛ lat yɛn. Ko kɛl in la kɛ kɔn wik thi̱n kɔn wä ri ni wän. Dee kɔn ŋa̱cni kɛ ko̱r Nathɛr ni. Ko̱r Nathɛr bɛ mɛ bɛ yar kɛ talponi. Ko guɛy ɛ kumɛ cuɛ cap cu lat. Cuɛ talpon lan cuɛ yu jakä lätdɛ. Kä Nathɛr la ram mi cua yɔt kɛ yɔtdɛ. Nɔmɔ jɛ kɔn tho̱k mëëdan. But now it's not the case. Cuarɛ diɛɛr thi̱n, cu diɛɛr kɛ ɣöö ki̱ni ruac kɛ General ŋa, General Gatluak, ŋäc yɛn mi lätdɛ. Marial Gatluak. Kɛnɛ gaar diaal te kɛɛl kɛ kɛ. Lathɛ ni ŋäthdun, we are put on them. Ɛ jɛn i̱ dee la̱r yɛ kärɔadɛ. Put your trust on them. Cu go̱r wä bi rɔɔdu jɔl i̱ ruac kɛ jɛ bi talpon gua̱a̱th. I̱ ɣän mi ka̱r ruac kɛ Marial i̱ cä dee ŋäth ɣöö i̱ leŋ wä lätdä. No. Ɛ? Kɛ ɣöö security ni wun thilɛ kɛ kɔn. Mi ca ka̱m kɔn ɛ ga̱r ti kɔn te rɛy lɔɔkä. That's good. Ci diɛɛr i̱ wä ji̱n i̱ bi rɔɔdu lɔ wä jɔl i̱ ruac kɛ General ŋak, General ŋak. No. Ɛ? Bä encourage ciɛ yɛn nɛy ti te thi̱n ɛn tämɛ message mɛ ciɛɛrɛ. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ku wä ba liŋ ɔ riet ɛmɛ cä la̱rä. Ɛ ɣöö ji̱n mi security dan mi thilɛ ni wän. Mëë yɛr ko̱r Nathɛr mëëdan. Ɛ ɣöö la ram ɛ cua ruac bɛ juat ɛ ɣän i̱ cä pay ruac kɛ General ŋak, i̱ cä pay ruac kɛ kuäär White Army, i̱ ca cu lar i̱ bi röm, i̱ ci duɔ̱ɔ̱n i̱ thaak kɛɛl i̱ bi röm, i̱ ci nɔmɔ cu tenɛ. No. Ɛ completely wrong. Ɛ? Ma ji̱n, you do your job. Lim ni result. Ala result kä wecɛ kulɛ result i̱di. Ɛ jɛn believer. Mi ci ruac kɛ ram mi kɛl mi cie mi ti Gatluak kɛ ŋa kɛ ŋa, that's okay. Ɛ? Cu go̱r wee bi ruac kɛ nɛy diaal. So ɣän ɛ jɛn ruac nan bä la̱r yɛ. Bä ruac kɛ jɛ, kɛ jɛ nɔmɔ wee yɛn. Biɛtdɛ. Whatever mi lɛ rɔɔdɛ mi a lɛ rɔɔdɛ. Dhɔl kɔn ka thi̱n bumɛ. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power. Ɛ mi cä la̱r ɛmɛ ni kɛ ko̱r Nathɛr wee Kuoth cɛ kɔn luɔ̱c power. Cu mi radio nɔmɔ. A ciɛrɛ message ɛmɔ kɛ wee yɛn. Rat idiɛn tämɛ cɛ, yes, cɛ te nɛy ti cɛ ci kuɔr kä käp. But ɛ wee ci security din cɛ ku pay ben dhɔran. Ɛ jɛn ɛ gɔaa, ɛ jɛn ɛ la rul kɔn diaal. Ɛ wee dhɔran mi cɛ ku pay te security, ɛ ba kui̱ wee ŋu lɛ rɔɔdɛ mɛ. Cɛ ku gɔaa. Ɛ? Cɛ ku gɔaa pany bɛ dhöp ɛ jɛn ɛ tekɛ diw kä kɔn nɛmɛ kɔn Nuääri. Nuäär ɛ kɛl. Cuɔ̱ŋ ɛ bum, cuɔ̱ŋ ɛ bum. Lätni mɔ, lätni mɔ. Gar kɔn ka thi̱n bum kɛ. Thilɛ problem. Wec Nuäärä ja thi̱n bum ɛ ŋäc mi lätdɛ. Nɛy ti kɔn ɛ gɔ̱a̱rkɛ bä lo̱cni 100%. I mean, bä lo̱c over and over again. Nɛy ti kɔn la gɔ̱a̱rkɛ nyinkiɛn ŋäc nyin mal pan i̱ lɔcdɛ dee jiääk. But mi wa̱r cä niɛn ɛ ɣöö cä ŋa̱c ɛ ɣöö who is who. Ɛŋa lät ŋu ɔ, ɛŋa tek jɔɔŋ a ɔ, ɛŋa go̱r wä bi na da̱a̱k ɔ, ɛŋa go̱r ŋu bi lɛl ɔ, tɔ diaal tɔ temɛ, we are aware of them. Cuanɛ lɛ focus on them. Kä ti cärkɛ tɔ̱rɔ. Kuanɛ focus kä ɣöö mi ci security dhɔaran, mi cɛ ku buɔ̱m kä ga̱r kɔn te rɛy lɔkä, cɛ ku gua̱a̱. Ɛ jɛn ɛ la te kɔn kɛ diw kɛ jɛ. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl, cuɔ̱ŋ ɛ kɛl, bi Kuoth wec bɛ kɔn bum. Ɛn i̱ bia te mal.